A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nzuonx daaih mangc yiem Yo^en Sou 1 zaang 4 mingh taux 13 yiemc. Yo^en 1 zaang 4 mingh taux 13 yiemc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo mienh muoz-doic nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo, yaac benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, gipv m'zing daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx dorh mbuo oc. Yie mbuo laanh jiex Ziouv Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz maiv goiv yienc nyei Ziouv. Meih nyei hnamv, meih nyei en bun taux dauh dauh mienh, gaux duqv yie mbuo baamh mienh longc, weic meih nyei en njoux yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng, porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yaac mengh baeqc taux naaiv deix zien leiz, bun muangx nyei mienh duqv haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. Tov Ziouv longc naaiv deix Ging-Sou caux yie mbuo gorngv waac. Yaac fih hnangv nyei, Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh korv-lienh dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun maaih Singx Lingh buangv nzengc yiem hnyouv, bun joux-joux waac dongh porv mengh naaiv deix Ging-Sou benx yiem Tin-Hungh daaih. Tov Ziouv korv-lienh longc, haih porv duqv nqaengc, porv duqv mengh, bun muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei za'eix. Haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh benx fin-saeng porv mengh yaac njaaux yie mbuo, benx dongh Ziouv oix bun yie mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. Yie mbuo baamh mienh maiv hiuv duqv nzengc Ziouv Ging-Sou nyei waac. Se gorngv meih maiv korv-lienh maiv dorh yie mbuo, yie mbuo aqc duqv bieqc hnyouv. Mv baac yie mbuo haih bieqc hnyouv mengh baeqc se yiem Singx Lingh daaih tengx korv-lienh porv mengh bun yie mbuo mengh baeqc camv jienv faaux. Ziouv aah, yie mbuo baamh mienh nyei cong-mengh maiv haih hiuv duqv nzengc Ziouv nyei cong-mengh. Mv baac tov Ziouv ganh biux mengh bun yie mbuo duqv buatc, dongh yie mbuo baamh mienh haih mengh baeqc nyei, haih hiuv duqv nyei dorngx. Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh oc, bun yie mbuo yietc zungv yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Yo^en Sou, za'gengh hiuv duqv mengh, yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Tov Ziouv korv-lienh tengx ih hnoi yie mbuo jiez gorn. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo hnangv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yo^en 1 zaang 4 yiemc Ging-Sou gorngv, Jopv-nyeic guanh nyanc zengc nyei, domh jopv-nyeic daaih nyanc. Domh jopv-nyeic nyanc zengc nyei, jopv-nyeic ndaix daaih nyanc. Jopv-nyeic ndaix nyanc zengc nyei, jopv-nyeic tiux daaih nyanc. Yiem naaiv longc biei joux waac se gorngv taux jopv-nyeic guanh, domh jopv-nyeic, jopv-nyeic ndaix, jopv-nyeic tiux, duqv gorngv taux ziex baan jopv-nyeic. Naaiv deix jopv-nyeic zoux nyei sic, jopv-nyeic hnangv mborqv jaax nyei baeng nor mingh. Maiv gunv ninh mbuo maiv maaih hungh, mv baac ninh mbuo haih mbaih jienv ziangh guanh nyei mingh, hnangv mborqv jaax nyei baeng nor. Mienh muoz-doic aac, peix fuqv haic zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv mbuo hnamv longx nor, mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh gunv jienv nyungc-nyungc maanc sic, dongh Ziouv zeix daaih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh haih longc duqv nyungc-nyungc weic zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix, zeiz nyei fai? Weic zuqc jopc nyeic fai nyungc-nyungc se Ziouv zeix daaih. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz gunv nzengc naaiv lungh ndiev. Laaix mienh nyei zuiz nor, Tin-Hungh ziouc fungx jopc nyeic mingh. Mbuo jangx zuqc I^saa^laa^en yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc fai? Dongh Faalo ngaengc doix-dekc maiv kangv bun I^saa^laa^en cuotv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, Tin-Hungh heuc Mose mbuox Faalo gorngv oix zuqc bungx ninh nyei baeqc fingx daaih zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Faalo maiv kangv norm hoz, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh Mose zunh mbuox nyei waac. Ninh maiv kangv bun I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung weic zuqc ninh oix gunv jienv I^saa^laa^en longc zoux nouh, yaac hoic ninh mbuo kouv haic. Liuz nqa'haav Tin-Hungh mbuox Mose, Tin-Hungh cingx daaih zoux mbuoqc horngh nyei sic fai 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Yietc nyungc se jopc nyeic faanv daaih hoic. Tin-Hungh longc jopc nyeic weic dingc Faalo Hungh nyei zuiz caux I^yipv Mienh nyei zuiz. Yiem Mose nyei lungh ndiev nor, Tin-Hungh longc jopc nyeic weic dingc Faalo Hungh nyei zuiz. Mv baac se gorngv mbuo bieqc mangc taux Yo^en gorngv taux jopc nyeic nyei jauv nor, naaiv douc nyei waac se weic oix kuinx baeqc fingx, yaac oix kuinx naaiv norm guoqv nyei mienh. Ziouv nyei douc waac mienh, Yo^en, se benx daauh dauh fiev douc waac mienh. Ninh douc nyei waac se caux E^li^yaa yaac caux E^li^saa juangc wuov gitv lungh ndiev yiem. Weic naaiv wuov gitv lungh ndiev se maaih camv dauh nyei douc waac mienh. Weic naaiv Tin-Hungh longc douc waac mienh daaih se weic haaix nor? Maiv zeiz dingc zuiz, mv baac weic kuinx baeqc fingx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, weic kuinx baeqc fingx, bun baeqc fingx hiuv duqv Tin-Hungh, dongh ninh mbuo guangc nyei Tin-Hungh, ninh mbuo oix zuqc nzuonx daaih sienx yaac kaux Tin-Hungh. Cingx daaih Tin-Hungh longc ziex dauh douc waac mienh, maiv gunv Yo^en, E^li^yaa, aengx caux E^li^saa. E^li^yaa caux E^li^saa kuinx yiem baqv bung nyei mienh. Yo^en se kuinx yiem naamh bung nyei mienh. Wuov norm ziangh hoc nyei I^saa^laa^en bun nqoi benx i bung deic-bung, maaih baqv bung caux naamh bung. Weic naaiv Tin-Hungh longc Yo^en kuinx naamh bung nyei mienh yaac gorngv taux Ziouv oix dingc zuiz, se gorngv ninh mbuo maiv goiv hnyouv. Ninh yaac duqv gorngv taux dingc zuiz nyei jauv, se yiem fiuv-mungv mingh taux Ziouv nyei hnoi, Ziouv oix dingc zuiz. Naaiv se dongh Ziouv nyei dauh dauh douc waac mienh longc nyei za'eix. Se gorngv taux yiem fiuv-mungv mingh taux hoz nqaang, mienh maiv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei hnoi camv. Mv baac yiem Ging-Sou naaiv se benx longc jienv haic nyei hnoi. Yo^en se benx dauh dauh dongh longc naaiv joux waac. Yo^en duqv gorngv jienv mengh haic nyei. Mienh muoz-doic aac, Ziouv nyei hnoi se dongh haaix norm hnoi? Haaix norm hnoi dongh Ziouv gorngv Ziouv nyei hnoi? Ziouv nyei douc waac mienh nqa'haav ninh wuov deix kungx gorngv wuov norm hnoi. Mv baac mienh haih bieqc hnyouv naaic se gorngv taux haaix nyungc? Yo^en duqv gorngv taux jopc nyeic faanv za'gengh cuotv daaih yiem ninh mbuo nyei deic-bung. Yaac aengx gorngv taux Ziouv nyei hnoi jiez gorn se dongh yiem zeqc naanc wuov zanc. Domh zeqc naanc hnangv haaix nor jiez gorn? Mienh muoz-doic, yiem Laauc Yaangh Sou jiez gorn se maaih biei dauh mienh geh jienv maaz, maaih jaav taaih baengh nyei jauv, yaac maaih mborqv domh jaax, aengx maaih ngorc hnaangx zoux gau, zungv aengx maaih daic nyei jauv. Yie buatc naaiv maaih biei dauh geh jienv maaz. Hnangv naaiv haiz maaih biei guanh jopc nyeic. Yiem domh zeqc naanc naaiv douc ziangh hoc se maiv zeiz za'gengh jopc nyeic, mv baac zungv aengx hoic mienh gauh camv jopc nyeic faanv. Ninh mbuo oix geh jienv maaz mingh maiv zeiz mingh gormx guoqv hnangv. Ninh mbuo zungv oix mingh gormx naaiv lungh ndiev. Ziouv Yesu nzuonx daaih liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen wuov zanc, Naaiv lungh ndiev zungv oix zuqc mietc nzengc mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv haic nyei, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yo^en da'1 zaang da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, Diuv nquin nyei mienh aac, oix zuqc nyieh daaih nyiemv. Hopv diuv nyei mienh aac, oix zuqc nzauh nyiemv, weic zuqc gaam nyei diuv dangx mi'aqv, maiv taux meih mbuo nyei nzuih aqv. Mienh muoz-doic aac, jopv nyeic oix mingh taux a'ngunc biouv ndaangc. Oix nyanc yaac zoux waaic nzengc a'ngunc biouv mi'aqv. Diuv nquin wuov deix ziouc maiv maaih diuv hopv aqv. Zanc-zanc diuv nquin jienv yiem nyei mienh oix zuqc dangx diuv aqv, weic zuqc maiv maaih a'ngunc diuv hopv aqv. Naaiv duqv bun mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh nyei guoqv jiez gorn oix zuqc baaic aqv. Diuv nquin nyei zuiz za'gengh hniev haic. Yiem domh jauv cie zong jaax gauh camv se laaix mienh hopv diuv. Yie mbuo Janx-Taiv deic-bung, yietc hnyangx yietc hnyangx maaih mienh daic weic hopv diuv nquin zong zuqc jaax, zangv cie liuz zong jaax daic camv haic nyei. Weic naaiv diuv hoic mienh nyei maengc camv haic. Hnyangx-hnyangx maaih mienh daic se weic diuv nyei jauv. Maaih deix yietc biauv mienh nyei hmuangv doic mingh nziaauc ninh mbuo maiv hopv diuv, mv baac daaih zong ninh mbuo nyei cie wuov jaax, zong zuqc ninh mbuo nyei mienh se hopv diuv nquin liuz, zangv cie daaih zong ninh mbuo. Yietc hmuangv doic zungv oix zuqc daic nzengc mi'aqv. Naaiv se mbuo buatc taux diuv nyei zuiz, diuv nyei jauv hoic mienh daic hnangv naaiv camv haic. Ging-Sou yaac gorngv hopv diuv nquin, mbuo nyei guoqv yaac maaih hnangv naaiv nor. Mv gorngv taux Meiv Guoqv yaac maaih naaiv nyungc mienh nyei. Maggie fin-saeng ninh gorngv yiem Washington DC maaih yinh ziepc nzunc nor, hnoi-hnoi ziouc maaih mienh hopv diuv. Hopv diuv nquin nyei mienh hnamv nyei jauv caux maiv nquin nyei mienh maiv fih hnangv. Diuv nquin nyei mienh aac, oix zuqc nyie daaih nyiemv. Hopv diuv nyei mienh aac, oix zuqc nzauh nyiemv. Daauh dangh diuv nquin nyei mienh ziouc zanc-zanc zoux bun I^saa^laa^en Mienh maiv wuonv. Naaiv se dongh Yo^en gorngv taux yietc nyungc zuiz hnangv. Ninh maiv duqv gorngv taux baaix miuc-fangx nyei zuiz. Naaiv nyungc zuiz zungv gauh hlo gauh hniev, ziouc haih zoux bun guoqv zuqc baaic waaic nzengc. Ih zanc aengx maaih mienh gorngv taux ninh mbuo zaangc Tin-Hungh. Yo^en da'1 zaang da'6 yiemc. Maaih guanh henv haic nyei fingx zungv saauv maiv hingh daaih mborqv yie nyei deic-bung. Wuov fingx nyei nyaah hnangv sienh nyei nyaah. Ninh nyei nyaah ngau hnangv sienh nyeiz nyei nyaah ngau. Jopv nyeic se hnangv mborqv jaax nyei baengc yaac oix zuqc mietc nzengc. Jopv nyeic faix haic yaac haih zoux hoic domh ndiangx. Ninh mbuo jiex lingh yaac mietc nzengc, biauv zungv maiv zengc haaix nyungc aqv. Ninh mbuo bun nqoi daaih benx biei guanh. Jopv nyeic maiv maaih bieiv yaac maiv maaih hungh. Gauh camv se Tin-Hungh dingc zuiz, mv baac naaiv nzunc se Tin-Hungh kuinx ninh mbuo. Jiex mingh Yo^en aengx gorngv taux houx nqaang nyei sic. Ziouv nyei hnoi se hnangv jopv nyeic zoux hoic naaiv baamh gen nor. Yiem Laauc Yaangh Sou gorngv taux maaih biei dauh mienh geh jienv maaz daaih. Yo^en da'1 zaang da'7 yiemc. Ninh baaic waaic yie nyei a'ngunc hmei, yaac pai yie nyei ngongh nyorx biouv ndiangx. Ninh maeqv nzengc ndiangx-ndopv, maeqv liuz zoi guangc, ndiangx-nquaah mbopv baeqc nyei. Jopv nyeic yaac zoux bun ngongh nyorx ndiangx daix, yaac liemh ndiangx-ndopv nyanc nzengc, maiv zengc haaix nyungc aqv. Yo^en kuinx baeqc fingx, ninh gorngv mbuox wuov deix ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh gorngv mbuox wuov deix oix zuqc zoux 10 nyungc. Ninh mbuo oix zuqc zoux 10 nyungc. Yo^en da'1 zaang da'8 yiemc gorngv, oix zuqc nzauh nyiemv hnangv dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv zuqv jienv la'maah ndie-cou, nzauh nyiemv ninh lunx nyei ziangh hoc gorngv ziangx ninh wuov dauh nqox. Yo^en gorngv mbuox wuov deix, Da'yietv oix zuqc nzauh nyiemv hnangv dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv zuqv jienv la'maah ndie-cou. Nzauh nyiemv ninh lunx nyei ziangh hoc gorngv ziangx ninh wuov dauh nqox. Naaiv m'nziex mborqv domh jaax, naaiv norm guoqv ziouc oix zuqc hnangv naaiv nor nyiemv. Yo^en 1 zaang 9 yiemc gorngv, Fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv yiem Ziouv nyei biauv dangx mi'aqv. Fu-sux Ziouv nyei sai mienh ziouc nzauh nyiemv. Fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv yiem Ziouv nyei biauv dangx mi'aqv. Da'nyeic nyungc, fu-sux Ziouv nyei sai mienh ziouc nzauh nyiemv. Naaiv douc Ging-Sou gorngv yietc nyungc jauv fih hnangv nyei. Diuv nquin caux sai mienh yietc zungv oix zuqc nzauh nyiemv. Yietc norm guoqv nyei saeng-eix zungv zuqc naaiv baan sic zoux hoic zuqc. Naaiv yiemc caux ganh norm dorngx nyei Ging-Sou zoux bun mbuo sienx gorngv Ziouv nyei douc waac mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem naaiv ninh gorngv sai mienh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux Ziouv. 1 zaang 10 yiemc, lingh deic huaang nzengc mi'aqv. Ndau mborngx nqaai nyei, weic zuqc biauv zuqc mietc. Siou a'ngunc diuv nqaai mingh, ga'lanv youh yaac dangx mi'aqv. Biauv, siang-a'ngunc diuv, ga'lanv youh, naaiv deix buo nyungc yietc zungv zuqc mietc nzengc mi'aqv. Liangx-ndeic huaang nzengc, ndau mborngx nqaai nyei. Hnamv nyei muoz-doic aac, Mose nyei leiz-latc maiv daan gorngv baeqc fingx hnangv, mv baac yaac aengx gorngv taux deic-bung. Yo^en gorngv mbuox diuv nquin nyei mienh yaac gorngv mbuox sai mienh. Ih zanc aengx gorngv mbuox zoux lingh nyei mienh. 1 zaang 1 mingh taux 12 yiemc. Zoux ndeic nyei mienh aac, oix zuqc nzauh aqv. Fioux a'ngunc hmei nyei mienh aac, oix zuqc nzauh nyiemv, weic zuqc biauv-witv caux biauv-mbaali liemh lingh deic nyei gaeng-zuangx zuqc mietc nzengc. 12 yiemc. A'ngunc hmei nqaai nzengc, ngongh nyorx biauv ndiangx nyaux mi'aqv. Ziqc liouh biouv, daauh ndiangx caux ba'jaauh ndiangx, caux yietc zungv lomc-huaang nyei ndiangx-kou nqaai nzengc. Zuangx mienh nyei njien-youh zitc nzengc mi'aqv. Da'faam nyungc se zoux ndeic nyei mienh aah, oix zuqc nzauh aqv. Da'feix se fioux a'ngunc hmei nyei mienh aah, oix zuqc nzauh aqv. Oix zuqc nzauh nyiemv. Fioux a'ngunc huingx nyei mienh se zoux huingx ziouv. Ba'jaauh ndiangx se dongh yiem ndau wuov yiem laangz nyei gamh zaiv biouv fai pikv biouv orqc. Hipv^lu 1 zaang 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Sai mienh aac, meih mbuo oix zuqc zuqv jienv la'maah ndie-cou nzauh nyiemv. Meih mbuo yiem ziec-dorngh fu-sux nyei sai mienh aah, oix zuqc qaqv nyiemv mbuic. Meih mbuo fu-sux yie nyei Tin-Hungh nyei mienh aah, daaih maah! Zuqv jienv la'maah ndie-cou jiex muonz, weic zuqc fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv yiem meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv dangx mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, sai mienh, Ging-Sou gorngv oix zuqc zuqv jienv la'maah ndie-cou nzauh nyiemv. Loz-hnoi Yiutai Mienh ninh mbuo nzauh, ninh mbuo nyiemv nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo zuqv la'maah ndie-cou. La'maah ndie-cou biux mengh taux nzauh nyei ziangh hoc, kouv naanc nyei ziangh hoc, nyiemv. Mbuo jangx duqv Ndaawitv Hungh nyei fai, dongh ninh nyiemv, ninh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, dongh ninh ndau wuov zoux dorngc zuiz liuz, Naa^tan daaih mbuox ninh taux ninh zoux nyei zuiz, ninh zuqv jienv la'maah ndie-cou nyiemv, jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh korv-lienh tengx ninh. Weic naaiv weic I^saa^laa^en Mienh nor, la'maah ndie-cou ninh mbuo bieqc hnyouv nyei. Sai mienh ba'tong se yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux Tin-Hungh. Yo^en fiev taux mbuox taux sai mienh, dongh fu-sux Tin-Hungh oix zuqc njiec qaqv nyiemv mbuic. Meih mbuo fu-sux nyei Tin-Hungh weic zuqc haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh kuinx, weic zuqc buov ziec nyei jauv dangx mi'aqv. Sieqv ziec nyei jauv yiem I^saa^laa^en dangx mi'aqv. Weic naaiv da'hmz nyungc se gorngv taux sai mienh aac, sai mienh oix zuqc nzauh nyiemv. Meih mbuo oix zuqc zuqv jienv la'maah ndie-coux, nzauh nyiemv meih mbuo yiem ziec-dorngh. Yiem ziec-dorngh ba'tong sai mienh se hnangv nor, buov ziec bun Tin-Hungh. Mv baac ih zanc oix zuqc nzauh nyiemv. Sai mienh maiv haih zoux ninh mbuo nyei gong. Sai mienh maiv haih buov ziec, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc fongc horc aqv. Ninh mbuo oix zuqc nzauh nyiemv. Ninh mbuo oix zuqc sai jienv la'maah ndie-cou bueix, weic zuqc fongc horc nyei laangh ziqc caux cieqv ziec nyei ga'naaiv yiem meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv dangx mi'aqv. Maiv gunv hnangv haaix nor, Tin-Hungh gorngv jienv mengh nyei, mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix nyungc leiz longc jienv. Longc jienv jiex baeqc fingx nyei hnyouv. Leiz se maiv zeiz longc jienv jiex. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh gorngv nyei se bun mbuo hnamv taux hnyouv nyei jauv. Weic naaiv longc jienv nyei se hnyouv. Yiem naaiv douc waac Tin-Hungh tov baeqc fingx zoux dongh maiv gaengh zoux jiex nyei. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo zoux dongh ninh mbuo maiv zoux jiex nyei. Ziouv bun ninh mbuo nyei leiz-latc se Mose nyei leiz-latc nor, bun ninh mbuo hnangv jiex zipv siec hnoi. Ziouv gorngv jienv mengh nyei, Ziouv maiv oix bun ninh mbuo nzauh nyei daaih lorz, maiv oix bun ninh mbuo nzauh nyei daaih lorz Ziouv. Ziouv oix ninh mbuo njien-youh yaac orn-lorqc nyei mingh zaangc Ziouv nyei biauv. Ninh mbuo horpc zuqc maaih njien-youh orn-lorqc, weic zuqc ninh mbuo maaih Ziouv, maaih Tin-Hungh. Ziouv gorngv mbuox baeqc fingx daauh nzunc, Yie oix meih mbuo qaqv nyiemv mbui. Ndaangc jiex daaih Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, Yie oix meih mbuo njien-youh caux orn-lorqc nyei daaih lorz yie. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix I^saa^laa^en Mienh njien-youh yaac orn-lorqc nyei daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Se weic laaix naaiv norm guoqv nyei zuiz. Weic naaiv norm guoqv nyei zuiz, maiv muangx Tin-Hungh waac nyei zuiz, ninh mbuo maiv maaih njien-youh orn-lorqc. Ninh mbuo maiv haih njien-youh orn-lorqc weic zuqc maaih zuiz. Mienh muoz-doic aac, se gorngv maaih zuiz nor, mbuo maiv haih maaih njien-youh orn-lorqc, zeiz nyei fai? Haaix norm dorngx, haaix norm jiu-baang maaih zuiz, maiv haih njien-youh orn-lorqc. Weic naaiv zuiz zoux bun I^saa^laa^en Guoqv maiv haih njien-youh orn-lorqc nyei daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv ih zanc ziouc laaix nduqc nyungc hnangv, dongh zoux bun ninh mbuo maiv haih njien-youh yaac maiv maaih orn-lorqc, naaic se zuiz hnangv. Lungh ndiev zoux gong hniev jienv faaux, lorh nzox mborqv lorh mborqv nzox oix zuqc mbui nyei siepv nyei ndanc dongz hnyouv nzengc, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo mangc taux mbu'ndongx lorqv mbo nzox nyei jauv, fai mbuo gorngv taux kuh jatv nyei jauv, haaix nyungc se kuh jatv bun mienh? Ih jaax hnoi kuh jatv nyei jauv se oix benx laih hlopv haic nyei jauv, zeiz nyei fai? Gorngv waac laih hlopv nyei jauv cingx daaih haih benx oix kuh jatv nyei jauv. Gorngv daaih hnangv jangx maiv nangc cing-nzengc nyei jauv nor, mbuo mienh haiz a'hneiv, haiz kuh jatv haic, haiz kuh muangx haic nyei qiex. Ih zanc mbuo hnamv maiv hiuv gorngv haiz njien-youh caux orn-lorqc nyei jauv jiex haaix nzengc, zeiz nyei fai? Mbuo hnamv maiv mengh baeqc, yaac maiv hiuv orn-lorqc nyei jauv jiex haaix nzengc mi'aqv. Se weic laaix zuiz, zeiz nyei fai? Se weic laaix zuiz zoux bun dingx laaih nzengc mi'aqv. Zuiz bun njien-youh, zuiz bun orn-lorqc nyei jauv dingx laaih nzengc. Ih zanc Ziouv maiv ceix baengh orn njien-youh bun mbuo. Ziouv gorngv mbuox naaiv deix mienh, oix zuqc qaqv nyiemv mbui. Oix zuqc qaqv nyiemv. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih zuiz. Mbuo maiv oix, zeiz nyei fai? Maiv maaih haaix dauh oix nyiemv. Mv baac se weic laaix meih zoux zuiz nor, yie oix buatc meih goiv hnyouv. Tin-Hungh oix bun mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, zuiz zoux bun mbuo maiv haih njien-youh orn-lorqc. Zuiz zoux bun mbuo nzauh, bun mbuo oix zuqc nyiemv, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv Yo^en kuinx baeqc fingx bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo oix zuqc nzuonx daaih, oix zuqc nzauh nyiemv weic zuqc lungh ndiev maiv hnangv loz, weic zuqc zuiz zoux bun baeqc fingx leih go Tin-Hungh. Sai mienh maiv duqv fongc horc ziec, ninh mbuo oix zuqc nzauh nyiemv weic zuqc maiv maaih fongc horc ziec. Zoux ndeic nyei mienh oix zuqc nzauh nyiemv weic zuqc a'ngunc hmei dangx mi'aqv. Se gorngv haaix ndau maaih zuiz, yiem wuov norm dorngx ziouc maaih nzauh nyiemv nyei jauv, maiv haih maaih njien-youh orn-lorqc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh yaac tengx mbuo. Se gorngv mbuo maaih zuiz, mbuo zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh nzaaux mbuo, guangc mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen. Mbuo se maiv zeiz dunh yunh nyei mienh. Maaih ziangh hoc mbuo haih ndiqv zuqc ndorpc. Maaih ziangh hoc mbuo haih zoux dorngc zuiz. Weic naaiv ih hnoi tov Ziouv korv-lienh guangc mbuo dauh dauh mienh nyei zuiz, dongh mbuo maiv duqv ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv nyei Ging-Sou waac. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc nor, oix bun mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh guangc zuiz bun mbuo mienh muoz-doic, bun mbuo haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ceng Ziouv a'hneiv njien-youh orn-lorqc, weic zuqc Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en bun taux mbuo dauh dauh dongh nyiemc zuiz bun ninh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv gorngv baamh mienh za'gengh maiv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie mbuo baamh mienh maaih zuiz nyei fiem-fingx. Weic naaiv cingx daaih maaih ziex nzunc haih zoux dorngc Ziouv Tin-Hungh, haih leih go Tin-Hungh, haih zitc zuiz Ziouv Tin-Hungh, yiem yie mbuo hnamv nyei jauv, yiem yie mbuo zoux nyei sic, yiem yie mbuo gorngv nyei waac, maiv haih dunh yunh, haih zitc zuiz Tin-Hungh, haih maaih zuiz, haih leih go Tin-Hungh. Ih hnoi, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih muangx haiz yie mbuo dauh dauh daux gaux nyei waac. Yie mbuo baamh mienh zoux dorngc zuiz leih go Tin-Hungh, maiv puix duqv zoux Ziouv nyei naamh nyouz, maiv puix duqv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh guangc zuiz bun yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Yie mbuo maaih nyei zuiz, Ziouv hiuv nzengc. Weic naaiv, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac biux mengh meih nyei hnamv, meih nyei en, yiem Ziouv Yesu liouc cuotv cing-nzengc nyei nziaamv, weic nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, fioux yie mbuo cing-nzengc daaih. Dongh yie mbuo gorngv dorngc nyei, dongh yie mbuo hnamv dorngc nyei, dongh yie mbuo yangh dorngc jauv nyei, dongh yie mbuo hnyouv ngaengc leih go Tin-Hungh nyei jauv, ih hnoi tov Ziouv guangc korv-lienh, guangc zuiz bun yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie yiem naaiv daux gaux tov Ziouv korv-lienh nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, dongh yiem naaiv baamh gen dorngc Ziouv, maiv duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nyei zuiz. Ih hnoi tov meih nzaaux nzengc korv-lienh yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, qiemx zuqc Ziouv nyei fuqv, qiemx zuqc Ziouv nyei en, qiemx zuqc Ziouv korv-lienh. Weic naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yietc liuz maiv goiv yienc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih tengx dauh dauh mienh muoz-doic haih souv jiez sin, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac yaac laengz zingh zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh guangc ziangh hoc caux jienv muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Deix hnoi mbuo aengx manc-manc buangh jiex orqc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码50000。